Nach dem Anfang vom Ende, see on siis peale lõppu algust eesti keeles. See lugu sündis niimoodi, et mul oli soov tõsta muusika, mis muidu tekib natukene teistsuguses kontekstis, ütleme tüüpilisemas jazzi kontekstis, teise konteksti tõsta, et esiteks on teine kõlapilt ja sellest siis tingituna ka teine ümbrus ja teised saalid, kus seda siis esitatakse, teine õhkkond. Ja sellest siis tekis idee kasutada orkestri kõlapilti ja kombineerida seda soolo-instrumendiga, mis on siis klaver. Ja soolo-instrumentil on väga vaba partii, et ütleme, välja kirjutatud materjali on väga vähe, et kindel muusikaline raam on siis orkestris. Ja mainiksin sellest teosest kahte osa. Esimene on Der Weg weg, see on ära mineku tee. Ja mis baseerub tegelikult sellisel kahetaktilisel fraasil, kusjuures orkester kasutab seda aleatoorselt, et nendel instrumentide gruppidel on võimalik edasi liikuda siis oma otsuse järgi. Ja klaver arendab sellel temaatilisel materjalil siis improvisatsiooni lähtudes siis nendest harmooniatest ja nendest struktuuridest. Ütleme, kogu sellest teosest esimene ja neljas osa olidki väga konkreetselt just orkestri variantina kirjutatud, aga teine ja kolmas olid juba varem olemas olnud eraldi osadena ja siis nendest tekkisid töötlused, et kus siis materjal, mis oli juba väiksemas koosseisus esitatud ja proovitud, et see laienes siis keelpilli orkestrile. Entel-Tentel sai lõpuks siis nimeks sellele kogumikule, kuhu ma valisin siis viis laulu Entel-Tentel algmaterjalist. Ja need on muidugi laulud, mis paljudele on lapsepõlvest tuntud või siia maani, ütleme lihtsalt sellega koos, selle muusikaga üles kasvades. Aga nimi konkreetselt minu jaoks, kuna see muusika lõptulemus oli ikkagi suhteliselt kaugel sellest, mis need laulud alguses olid, oli siis ka vaja minu jaoks nime, mis on mingis mõttes sama, mingis mõttes mitte. Ja Entel-Tentel, ma vahetasin lihtsalt need L-id R-ide vastu, kuna lapsepõlves oli väike keele probleem ja R-i hääldamine oli niikuinii natukene raske, nii et need muutus niikuinii L-ideks, nii et kui see saate nimi oleks olnud Entel-Tentel, oleks ta minu jaoks ikkagi Entel-Tentel olnud. Nii et kõik jäi samaks. Aga kui see idee siis konkreetsemaks muutus ja oli juba täpne plaan, et seda koos Tallinna kameraorkestriga teha, siis mul oli selge, et kui ma tahan seda teha sellisel enda jaoks rahuldaval tasemel, et selleks on mul vaja lihtsalt varuda aega ja tekitada keskkond, kus mul on võimalik seda muusikat arendada. Ja siis ma jäingi otsima natuke aega ja siis sõprade kaudu avaneski selline ainulaadne võimalus, et täielikult eraldi metsas, Eestis isegi mitte külas, vaid siis talvine mets, miinuskraadid, eraldi majake, siis põhiliselt selline minu jaoks linna inimesena eluvõitlus, et päev koosneb sellest, et peab kogu aeg kahte ahju kütma, et oleks üldse võimalik seal midagi teha. Aga siis sinna sai klaver toodud ja siis kütsin ahje ja ütleme siis see aeg, mis selle kõrvalt vabanes, oli väga intensiivne just selle muusika kirjutamise otstarbeks. Ja tagantjärgi see oli ka ainukene õige otsus. Ma kaalusin erinevaid variante, kuhu võiks minna või seda teha, aga ikkagi kuna see muusika on väga eestiga seotud, et siis oli ka loogiline seda siin
teha ja kirjutada ja töödelda. Materjali valik sõltus puhtalt minu isiklikest eelistustest ja ma püüdsin meenutada, millised laulud kuidagi mulle juba siis olid kuidagi rohkem tähtsad olnud. Puhtalt selle pärast, et nad siis tundusid huvitavamatena. Ja see on üks pool, et ma valisin lood, kus olid mingid huvitavad võtted sees. Aga teine pool, näiteks lihtsalt Nuku hällilaul, on teisest küljest jälle üks väga lihtne lugu, aga selle võlu minu jaoks peituski selles lihtsuses. Et siis ei olnudki see eesmärk leida nüüd mingi nõks, et seda peaks nüüd ära keerama või sellest midagi eriti teist sugust tegema. Et piisas sellest, et tekitada minu jaoks kõlapilt, mis toetab selle algmaterjali lihtsust samamoodi. Lõpptulemus minu jaoks ongi üks vaade nendele lauludele või sellele muusikale läbi minu hetke muusikalise prisma või selle läbi selle mikrouniversumi, kus ma, mida ma hetkel eelistan või kuhu minu muusika on arenenud. Nii et ma arvan, et osalisest nendest lauludest on saanud oma ette teosed, kus ütleme, ma alustasin sealt, kus see laul oli, aga ma jõudsin kuhugi mujale välja.